Laso ajoine pen si non ta lapu-an si nangklang rong di. Laso aphuthak nangli lahai Karbi rat aphan lo pu di. Oh, nelitum amo ta laso aphuthak chingkilo, dak keding non ta chingki chingvailo, lapen laso aphuthak katok katok ponlo. Non dak komatne longle ahem pu ta kali, thang ta kali, konatne pen vang nanghukkoklo, amat lease pen nangdokoklo. Halatum aphan ta business pida titi. Labang achokchelo. Lapen lease kipi ta ningkan 30, ningkan 40, ningkan 50, ningkan 100 pu lahai a-lease apot abangke lake chokche lake. Lasi mo pen pudunlo, non abangke Karbi Anglong arlo ke aron van nangpo, non ephrang an ke lease agreement pulotangte lake dipjoi kalilo. Bang jokle la hini party atum lease agreement klemlo pulotangte alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council damsi laso apot chepapass dam nangpo abangke aron van nangpo. Athema council along damlo pepass lo pulotangte komat atum si ko-ansi lease kachetok ma laso details abang longlokpo. Lapen rat atum ta mo RTI joklo pulotangte Karbi Anglong arlo bang ko-an atum si lease pen kedo ma laso record abang itum longlokpo. Lasi labang transparent nangji, chechar-et nangji, kadokave chithing lor nangji. Lasi laso lease pu abangke non ke komatne atum chetokjoi abang along le non ephrang pen an ke lease agreement ke Karbi Anglong Autonomous Council atum chinidunvek nangji, a-knowledge dovek nangji pusi itum ahin pen ke pini sodak pen hang. Hala junta palphe ta khana law and order kemari deng si dolo pulo lang to khana pidi khana teng teng. Non amat ta nelitum ta media pherangke atum chingki bomlo, tame laso a-clip ta nelitum theklonglelang, laso arjan ta theklonglelang. Kene nep-etlo pu ta DC ta ningjelo he. Police atum ta ningjelo, nep-etlo pusi ningje cholang lake, ningje the alam cholo lake. Seta nep-etlo pu abangke media atum ta pachinivek nangji pulo labangke lahelo jo, nep-etlo pu abangke ta, nonta ta thang thek ta belak. Seta to, nep-etlo pu seta jail bengchok abangke nelitum ahin pen abangke ning chepangsam un-elo. Hala ke bengchok lo. Athema benglo pulotangte lake chiklo jon pothok pi belong lipo lake. Lake chikokpo. Lasi hala abang kali, itum kenangji abangke mo ta pu-etlo, dak Diphu hithi, lapen Karbi Anglong adang pi sitame, ok kejor abeha an abangke lake, ilitum amonit si lake klem longchot nangpo. Itum ta ok jor thek ke, lahelo. Ponlo. Tobe ajo abangke lapu nimarli atum akelonglo. Ilitum akorte aphanlo, aphu aphang bete, chep dakdak detlo. Hospital kepon ahut an abangke, kiki bole kereng bole pu along an si dolo. Aphi hospital ponlo, avi bongni an ta pinangkoklo. Ta non abangke dak ta si lang un-e pulo ha Guwahati si pon nangkok, pon nangdenglo. Lasi ongdung atum abang charju tahai, kopi apotsi kachepholo pu alam si ajahak atum abang charju tahai. Ta halaso alam abang kacharju abangke charju-e dan nangpo. Kopi alam pensi kachepho ma hala le the kali. Alam kethe abangke, ilitum a-Karbi Anglong achitim, dak hithi angbong chitim amat, ilitum aphan kosonsi nopak nangkerung hai ma pu abangsi alam kethe. Kali ma kalangli? Methang adim, methang achatai along, dak angbong chitim amat kosonsi ari nangcherung hai ma pu. Ha angtan, ha atok ano abangke lake helopiklo, dak angbong chitim si non la-an angdenglo pulotangte, la-an ke pan ke hiri me angdeng si dolo. Laso apotsi, obera chingki chingvailo, ante non abangke ahokpet akangsai long nangji pulote kopilo. Ahokpet akangsai abang lahelo. Hala komatsi kachoklem ma, hala aphan abang nepchok ma, ha jail bengchok amat lake pangsamripo, lake itum dordelang. Jail kebeng ke, laphan ke non chiklo jon 60 lo tangte bang bail enpo, kaiteng bang nangchonplotpo. Lake thangle avelo. Lasi non amo dak kethe keding atum mena chingki chingvailo. Lasi ilitum akemang abang lahelo. Noke nopak pen kacheraplok abeha beparan. Noke nopak pen kacheraplok pulo tangte dak ok kejor, vo ok, local non, broiler non, lang a-ok non, bi a-ok non, phak ok non. La noke nopak pen kacheraplok abeha bepar an ke konamana aso aphan ke paken nong de kayang nangpo. Lasi ilitum a-demand abangke, ilitum akemang abangke lasi do nangpo. Athema ilitum ok jor thekthe pu kali ke. Di, lang ok jor abang dolo, phak ok jor abang dolo, vo ok jor abang dolo, itum pirthe ta ok ta ajon ta van thek, ajon ta jor thek, lapen mo itum kangthan do nai puta itum lin ta lin un theklo, theklo itum. Lasi ilitum kethekdang a-business abangke ha komatne aphan vansi dak paklem nanglangpo, hala paklem nangkok ke avelo. Lasi alamthe athepi abang lahelo, itum kaningje ningje ethevetlo. Pan kaningje jam nangji kenang tablo ethepetlo anuttin nangho pen ethepetlo kebar nangji abang lahelo. Alam athepi abangke ok a-business, ok abeha bepar an abangke lake ilitum amonit si klemlongdet hangjang nangpo, la ethepet ningje thip nang ilitum. Chok oke di, chok oke di. Lasi, lapen ilitum hormu hortar pine kapeheno pu nangne, la hormu hortar pu pine kapeheno mane klemlo pulotangte la abangke ilitum si tikukpo. Lasi ingsamjin pen klem nang, itum akemang chun nangji mati. Lasi akemang kechunji aphan le itum klem nang. Lasi non hadak pu pen alu, kadokave chingki chethan pen alu ta tokbomlo, lasi non akenangsot abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum anparta me Town Committee atum punon bangsi dak nangchingki nangchingvai nangpo lapen lamchak chot kali, hala dak nelitum a-order abang theklong nangpo. Are ok kejor a-business, ok kejor abeha bepar abangke pini pen anpar abangke kona mana aphan ke pipelo pu laso abangke alu abang theklong nangpo. Lamchak kali. Lamchak kali. Lamchak abang kali. Pothe alu theklong nangpo nelitum. Lamchak abangke laso aphrang ta longpiklo, kepleng pen dopiklo. Lasi nelitum alu abang theklong nangpo. Lasi halaso aphan le kadokave ta mang nang, jok ta pheri, jok ta pheri nangne, jok ta thang nang biuni lo, methang adim lo. Dak pen le kapheri ane dak tha thai avelo. Dak ta pheri, pheri bomlang, pulotangte athai avelo. Konatlo itum kapheri ri athai dolang anpar ke. Ha angtan mane Bihar UP along ma itum kapheri riji ke. Kalilo, dak an avelo, methang adim dak an avelo, lasi jok ta pheri nangne, pheri nangne, ingsamjin pen chesong nang, ingsamjin pen do nang, itum akemang abang pleng nangpo pule matha phi nang. Lahelo. Lasi, non dak abangke, lam kejai pini pu abangke neli amen pini abangke ta ramredetpo. Lapen song amen ta ramrelo. Komane lam kethanji ning hang abang do pute methang thurthur ra. La, dak nangthanlo. Pothe jok amen ta hang helo pinpur pelo, song amen pinpur pelo. Lasi non amat apor abangke neli ahin pen thanji abang an lo mo thanpon thupo. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Pahai nang, pahai nang. Pahai nang, pahai nang. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Pahai nang, pahai nang. Pahai nang, pahai nang. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Pahai nang, pahai nang. Pahai nang, pahai nang. Pahai nang, pahai nang. Pavir nang, pavir nang. Pavir nang, pavir nang. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Pahai nang, pahai nang. Pahai nang, pahai nang. Pahai nang, pahai nang. Pavir nang, pavir nang. Pavir nang, pavir nang. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Pahai nang, pahai nang. Pahai nang, pahai nang.